Қазақстандық оқушылар халықаралық олимпиадалардағы жеңіс үшін 5,5 миллион теңгеден сыйақы алады. Отандастарымыз 2023-2024 оқу жылдарында 2 алтын, 12 күміс, 12 қола медаль иеленген. Олар математика, физика, биология, химия сынды пәндік олимпиадаларда топ жарған. Осылайша алтын медаль иегеріне 5,5 миллион, күміс жүлде үшін 3 миллион 700 мың, қола еншілеген оқушыға 1 миллион 800 мың теңге беріледі. Жеңімпаздардың жарысқа дайындаған педагогтерде арнайы ақшалай сыйақы алады. Сонымен бірге жүлдегерлер Қазақстанның кез келген жоғары оқу орнында тегін білім ала алады, білім гранты беріледі.